الله أكبر، الله أكبر. 30 августа председатель Совета имамов Шамильского района Хасан Магомедов посетил село Верхний Батлух, где принял участие в пятничном богослужении. В своей проповеди богослов поздравил прихожан мечети с благословенной пятницей. Далее рассказал о адатах, порицаемых шариатом. ГӀадат нилъеда лъалаха, карандаса лъимер батӀа гьабиялдаса захӀматаб жо буго гӀадаталдаса чи ватӀа гьави. Аби буго жо гьанлъи умумуз. Элъ, гьанже гъоцо гӀадат битлъун бугонани росул цо пуланаб хвел букъулеб къагӀидаялъулха. ШаргӀалда рекъа гъоб, рекъоги гъоб, нилъее пайда бугеб букӀа гъоб, зарал бугеб гъоб батӀалъи гьечӀо. Гъоб гьабула гӀадамаз. ГӀадат буго гьабуна. Борцунарев жо, заман бихьун, бакӀ бихьун, Аллагьасда аскӀоб гьаб жо киндай букӀина. ГӀадамазул гӀайиб щоларедухъ хвел букъана, он доволен. Дун разиго вукӀуна дица, гӀадамазул гӀайиб щоларедухъ хвел букъана, абун дун доволен вукӀуна. Аллагьасул рахъ цо даб нахъе ккун букӀуна гьелъ. Гьанже Аллагьас абулеб буго, жив вацӀцӀадав чи вугила. Жинца бацӀцӀадаб жо гурого нужер принимать гьабуларо. Жинда аскӀове рацӀцӀалъи гурого бачӀине гьечӀила. Нужеца гьасие гӀоло, досие гӀоло, гъосие гӀоло гьабураб жо жинца къабул гьабуларила. ГӀалимзаби лъабиде рикьана. Аллагь гуресе гӀоло гьабураб жо, гӀадамазе букӀа, дуниялалъе букӀа, алжаналъ щвезе гӀоло букӀа, жужахӀалъе ккечӀо рукӀине гӀоло букӀа, Аллагь гуресе гӀоло гьабулеб жо. ГӀадамасе гӀолон бугонани, 100% гъорлъ бугонани, 100% нахъе чӀвалеб буго. ГӀадамасе гӀоло гуреб, цо дуниялалъулниги ахираталъулниги пайдаялъе гӀоло гьабулеб жо, гьалъул хал гьабулеб буго по процентном отношении. Чан процент Аллагьасе гӀоло бугеб гъоб къабул гьабулеб буго, чан процент гӀадамазе гӀоло, цоги жоялъе гӀоло бугеб гъоб къабул гьабулеб гьечӀо. Амма гӀадамазе гӀоло бугеб жо 1% гъорлъ батаниги, 100 проценталасан 99% Аллагьасе гӀоло буго, 100% гӀадамазе гӀоло буго гуриха, 100% нахъе чӀвалеб буго. Гъолда абулеб буго рия. Рихьдай гӀамал гьаб, гъолда ширкул асгъар, гьитӀинаб ширк. Аллагьасе гьабулеб лагълъиялъулъ Аллагь гуреб жо гӀахьал гьаби. Гъолъ полностью гӀамал бухӀула. Гьалаб ихласалде нилъ рачинги буго гъоб гӀадаталъ лъугӀиразеялдаса мурад.